Саввиновтар алаһа дьиэлэригэр уу сахалыы тыын иилэйэ, дьол уйаламмыт ыала. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн оҕону иитиигэ ураты болҕомто уурар. Үс эмдэй-сэмдэй улаатан эрэр уолаттары аҕалара батыһыннара сылдьан үлэҕэ үөрэтэр. Айылҕа элбэхтэ сириннэриэххэ эбэбит, ону үлэҕэ үөрэтиэххэ наада. Хаҥата уоҕу чуутар диэбит курдук ол. Тоҥоллор, хаталлар, кумаардар, онтуктара матта онну бэйэлэрэ эмиэ защитнай туохтара киирэһимми хайдара гыналлар. Били бөтүүк чоппуска, куурусса чоппуска түгэнэ диэбит курдук иһин киһиэхэ үөйбэтэх түөйбэтэх өттүнэн иһин ону маны эттэхтэ кирдиктаҕа диэн ону үтүктэ хата бэйэн оннук гынаҕа холобура. Улахан уол Арылхан олох кыратыттан Дьөһөгөй оҕотугар убанан, иккис кылаастан ат сүрдэр буолбута. Бэлиэр ситиһиитэ үгүс. Ааспыт сайын Орто Бүлүү кубогар улахан дьону кытта тэҥҥэ ат сүрдэн кубок хаһаайына буолбута. Аамыстан хаамтарабыт икки куруук, онтон айаннатабыт, ото иэллэрэбит, онтон бүтэһиккэ кырды үүрдэбит игин. Күн аайы өрүөххэ наада, үчүгэйдик эчиэниэххэ наада эрдэттэн уонна күн аайы тохтуун ардахта буолун, туохта буолун, эмиэ күн аайы хаамтараҕын. Оччоҕо результат көрдөрүн. Бырааттары ньуобайдарын холобур оҥостон илин-кэлин түсүһэн барытыгар тэҥҥэ сылдьыһаллар. Иҥэҕин тубаран бастаан. Тыккыйан. Куттанар бастаан. Отто билин бэйэм хаамтарабын ороҕор аатабын иин аттары. Уолаттар бастыҥ доҕордорун миинэр миҥэлэрин күннэтэ бүөбэйдиир буолан, ханнык ат хайдах майгылааҕын эндэппэккэ билэллэр. Узундаҕас Бу оттон бу сымдаҕас, оттон бу минсир гынар. Туора маны таарыйаҕын буту атаххынан маннык туора устан хаалар. Уолаттар сылгыларын аһатан, көрөн-истэн, хотон да үлэтигэр күүс-көмө буолан ханнык да ыарахан үлэттэн чаҕыйан турбаттар. Бииргэ тутуспутунан сырыттахтарына кыайтарбат туох да суох курдук. Мантан саас өссө элбэх атынан сырыы, кэлии-барыы буоларын астына күүтэллэр. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.